milih kulkas mini kalau harga segitu? Ntar dulu, ini beda lagi nih. Koko Panda sambil nyuci jeans deh. Puter-puter jos. Apakah kulkas mini bisa buat nyuci baju, jaket, jeans, hoodie, dan lain-lain? Tidak bisa kan? Jadi kembali lagi ke kebutuhan masing-masing, Kak. Kalau kakak butuh sesuatu yang bisa meringankan beban ngucap dan meres-meres, mesin cuci mini Panda Oma solusinya. Dengan kapasitas 3,5 kilo, muat 5-8 lembar baju dewasa. Dilengkapi dengan keranjang pengering, kapasitasnya 1,5 kilo. Hasilnya juga oke banget. Tinggal dijemur sebentar, sudah kering dengan sempurna. Buat kalian yang mau, klik keranjang kuning dan dapatkan produknya sekarang. Ketemu ya.